J'avais l'impression d'être un petit garçon qui a passé toute la journée erré seul dans les bois et la campagne et qui rentre chez lui dans l'ombre, les yeux baissés, traînant des pieds, rêvant, sifflant, comme les petits Indiens qui suivent leur père plus rapide, de la rivière russe jusqu'au mont Shasta, il y a 2 siècles. Ma solitude était pleine de chansons joyeuses, telle une petite fille qui rentre chez elle, en reniflant un peu. Elle tire le traîneau où son petit frère a pris place, et tous les deux chantent des comptines de leur invention, en faisant des grimaces, à la nuit, en se sentant libres et vraiment eux-mêmes, avant de retrouver la cuisine familiale, où ils reprendront le masque exigé par le monde des gens sérieux. Mener une vie saine, être bien logé, bien se nourrir, prendre du bon temps, le travail, la foi, l'espérance, moi j'y croyais. J'y ai longtemps cru, et je n'étais pas peu surpris de découvrir que j'étais l'une des rares personnes à y croire sincèrement, sans en faire pourtant une philosophie bourgeoise et ennuyeuse. La seule chose que l'on souhaite ardemment tous les jours de la vie, celle qui nous fait soupirer, gémir, éprouver toutes sortes de bouffées de douceur écœurante, c'est le souvenir de la béatitude perdue qu'on a dû connaître dans le ventre maternel et qui ne peut se retrouver. Mais on ne veut pas l'admettre que dans la mort. Mais pourquoi penser à ça quand toute la beauté de ce monde s'offre à vous et que toutes sortes d'événements imprévus sont en attente, qui vous surprendront et qui, du seul fait qu'ils se produiront, vous rendront heureux de vivre. Pour moi, ne comptent que ceux qui sont fous de vivre, fous de parler, fous d'être sauvés, ceux qui veulent tout en même temps, ceux qui ne bâillent jamais, qui ne disent pas des banalités, mais brûlent, brûlent, brûlent comme un feu d'artifice. Rien derrière et tout devant, comme toujours sur la route.